Hoi anō, kei te rāwekeweke te kāwanatanga i te pūtea taurewa a ngā tauira whare wānanga, taihoa ake ka uaua kē atu ki ngā tauira pakeke te āhua o tā rātou whakatakoto tono mō te pūtea taurewa. Tuia ki tērā, ko te hiahia o te kāwanatanga kia kaha kē ake ngā tauira ki te utu i wā rātou pūtea taurewa. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. Kei Te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau tēnei akonga e kai ana i te mātauranga. Engari he utu kei te haere. Ko, ka noho hoa te student loan ki ahau, nē, ka noho hoa. Ka kapu tī māua, i hea kē nei māua kapu tī ana, ā, ā tōna wā, ā tōna wā ka poroporoākitia. Engari kāore a Rauhuia Ngata i te poroporoakitia i tana 20,000 tāra E noho nama nei ia i te wā poto. Ka pēhea koe e utu i tēnei nama, i tō nama? E, āe, ka whiwhi mai. Koina, koina tētahi mea e tino mataku ana te tauira, ehara i te mea me utu i ngā nama, engari ko te mea kē, ā, ka rapu i ngā rawa hei utu i taua nama ki whea. Engari kāore a Rauhuia anake e pēnei ana. Kei tua i te 10 piriona tāra te nama katoa o ngā akonga. Ia tau ka piki taua nama mā te kotahi piriona anō. Koirā te take i roto i te tahua pūtea kei te kōnatihia e te kāwanatanga i te kaupapa pūtea taurewa akonga. Ka hoapairi au ki taua whakaaro. I te mea ko, ko te tikanga o te pūtea nei hei hāpai, hei hāpai i a tātou ngā tauira, me kī, kia mōhio ai te iwi ka whiti anō te rā āpōpō. Engari hei āpōpō ka uaua ake mā ngā akonga te whiwhi i te pūtea taurewa nei. Heoi, mō te hunga koeke pakeke atu i te 55 tau, karekau he pūtea taurewa akonga mā rātou. Kua whakamahia te kōrora kei te pakaru te ngā pūkoro o te Kāwana hei uhia i ngā pūkoro o ngā mema o te Kāwana. Hei te wahanga tuarua o tēnei tau, ka pakaru anō te pūkoro a Rauhuia, i a ia e wānangahia ana i tana tohu paerua. Roihana Nuri, Te Karere.